Uni gimin reel video ong·ja maina, indake Facebook-rango ong·ja maina, namen mitchigipa, an·tangni be·enko paldinggipa. Ian dakgipa me·chik ma·rangba donga, ian dakgipa me·chikrangba donga, ian dakgipa nunilrangba donga mo. Mitam me·chik ma·rangkode nikenga mo. Jikma jikse noktangode baditan golmal ong·engen dakgipa me·chik ma·rangde. Sakantina salam, ia gitalgipa video-na sakantikon rimchaksoenga. Ia video-de mongsongbate chadamberangko mikrakatani video ong·gen. Maina noba ia somaini bako social media-ni chasongo, Instagram-o ong·ja maina, Facebook-o ong·ja maina, reel video-ko tarie indakpile manderang somoi re·atenga, ripengrang, mongsongbate chadamberang. Una agreba me·chik ma·rangba uandaken ong·aia. Uni gimin, iani gimin na·songna anga ia video-o agananggen. Video-ko na·song sakantiba bon·enba niangbo, jerangan na·song poraigiparang ong·achim, jerangan na·song social media-rangko jakkalgiparang ong·achim. At least na·songna maiba message-ko ia video-ni through sokangna gita. Da·ode nibo ripengrang, bang·bata chadamberangan me·asaba ong·ja maina, me·chiksarangba ong·ja maina, bi·sarangba ong·ja maina, social media-rangkode jakkala, mitamrangara YouTube-ko, mitamrangara Instagram-ko, mitamrangara Facebook-ko. Mongsongbate ia ge·gittamko jakkalbata. Niatgenchimode an·ching A·chik society-o. Dike ong·engon jakkala namgijani giminde ong·ja, nama. Dike ong·enchim ong·ba mitam chadamberangde poraiarangko dontongpile reel video tarigenchimode tangka man·ana uni gimin tarienga. Poraiarangko dontongpile ian dakgipa chadamberang donga. Una agreba mitamrangara YouTube-o tangka man·ani gimin, YouTuber dakode tangka man·ako nikani gimin, poraiarangko dontongpile YouTuber dakenga. Uni gimin ian dakgipa gualaniko na·song daknabe. Skanggipa na·a poraichengbo, namenba chu·soke poraichengbo. Poraiani ja·manode na·a jekoba dakna gita man·aigen, na·a YouTuber dakna gita sikgenchim ong·ode, miksongani dream donggenchim ong·ode, ukoba dakna gita man·aigen ripengrang. Uni gimin skanggipade an·tangko namenba qualify ka·chengbo. Poraigenchimode na·a jedakgipa line-onaba sokangna gita man·gen. Indiba na·a poraijagenchim ong·ode, YouTuber dakgenchim ong·ode, ba Facebooker dakgenchim ong·ode, Facebook-o reel video-rangko tarigenchim ong·ode, upload ka·genchim ong·ode, tangkani gimin mikbokenba mo. Uni gimin uan an bilongen dal·a gualaniko dakenga. Uni gimin dakgipa gualaniko daknabe, skanggipa namenba chu·soke poraichengbo, ja·mano jeko daknagenchimoba dakna gita man·gen. Uni gimin iako simsakbone. Uni gimin chadamberang na·song an·tangtangni life-ko an·tang nosto ka·nabe. Ia on·tisa tangkani gimin. Ma·siengaba mo. Mitam chadamberang on·tisa tangkani gimin an·tangni life-ko nosto ka·enga. Una agreba me·chikrangkode, me·chik ma·rangkode maiko agangen mo. Mitamrangde gimikkode aganjaengane. Namen video tarigiparang donga. Uni gimin reel video ong·ja maina, indake Facebook-rango ong·ja maina, namen mitchigipa, an·tangni be·enko paldinggipa. Ian dakgipa me·chik ma·rangba donga, ian dakgipa me·chikrangba donga, ian dakgipa nunilrangba donga mo. Uni gimin ian dake an·tang on·tisa tangkani gimin an·tangni be·enko paldinggipa gita dakenba ong·a. Uni gimin an·tangni be·enni part-rangko mitamrangde mesokna am·pileba, mesokpileba, uan dakgipa video-rangko tarigiparangba donga, an·tangko popular ka·na gita, an·tangko viral ka·na gita. Uni gimin aro mitam me·chik ma·rangkode nikenga Facebook-o video upload ka·arangko, indake post ka·anirangko mo, text message ka·anirangko an·ching nikna gita man·a bisongni. Lekin bilongen ku·atogija kattarangchiba ka·aia mitamde. Aro mitamde jekon nina gitan krajachim, ba ku·atogija kattarangkon nike video-rangoba aganenga. Bilongen an·tangko popular ka·na gita mitamde. Ia nike dakaniara bilongen namja. Mitamrangde, mitam me·chik ma·rangkode nikenga mo. Jikma jikse noktangode baditan golmal ong·engen dakgipa me·chik ma·rangde. Mitamde ong·jenggen, melienggen mitamde. Da·o mitamrangde ong·pilenggen golmalrang. Ian dakgipa obostaona kingking post ka·enga. Post ka·ani miksonganikon ma·sipila mo. Uni gimin ian dake post ka·enga. Angni aganako, angni express ka·ako haida na·song ma·sigenba, ma·sijenggenba. Uni gimin dakgipa level-o manderang me·chik ma·rang mongsongbate ia somoini bakode reel video tarigipako me·chik ma·ko nikenga. Na·song sakantin comment section-o comments ka·e agana gita gualpanabe. Mai dakgipa manderang reel video Facebook-o tariengachim. Angni mikrono nikanide mongsongbate me·chik ma·rang bilongbatenga ia somoini bakode reel video tarigiparangde. Niko nama namenba ka·genchim ong·ode gongsa gonggni income ong·a. Niko ong·genchim ong·oba gongsa gonggni income-ni gimin an·tangni be·enko paldinggenchimode, ku·atogija kattarangchi video tarigenchimode, ku·atogija kattarangko post ka·genchim ong·ode, ode kra ong·ja mo. Uni gimin uarangkoba nina gita nanggen. Gongsa gonggnini gimin an·tangni be·enko palagenba. Iakoba nina gita nanggen. Mongsongbate chadamberang na·song indakpile iana somoi on·abe, indiba an·tangko qualify ka·na gita somoi on·bo. An·tangko namatbo skanggipa, namenba gadangchuenba poraibo, uano chu·sokgenchimosa, ianona re·babo, unosa na·songna nambatgipa ong·gen. Mo, ong·jagenchimode, ia social media-ni chasongde basakon gimangaigen, mai dakgipa platform, mai dakgipa ban ong·anggen, Mamung guarantee dongja. Uni gimin na·a maidake uno ga·chatna gita man·gen? Mamung dakeba ga·chatna gita man·jawa. Uni giminsa na·songna mikrakatani gimin tariatenga. Anga ka·donga, na·song mitamrang namnikgenok, mitamrang namnikjawa. Namnikjaoba je kakket uko na·songna anga aganataha ripengrang. Uni gimin na·song name poraisa na·song reel video-rangkoba somoi gita dakenba kal·bomo, somoi uni kal·na man·genchim ong·ode namaia, part time dakenba. Indiba mitamrangde full time dakna gita chanchia, poraiarangko galtongpile, dagiparangnade namja.